Je three syllable tamo bini phunukmari kainwi ridi hinwi mark 2 ni. Hingkha khe tamo three syllable tamo hingkha khe kaitham syllable tongnaino hino three syllable he da. Bini answer wng thangkha definition. Hingkha khe bini phunukmari tamo hingkha khe naidi phunukmari number 1 naidi chwng je tamo to pe pe tok hwnmani. To pe pe. Kaitham da wngkha sound kaitham da pepla kha. To pe pe hinwi nai. Hingkhe tamo naidi obo to pe pe. Hingkhe bini syllable structure bo bahai wngnai hingkhe to. To tamo T hingkha khe to tamo consonant O vowel. Po tamo consonant A vowel. Tamo po consonant A vowel. Ei obo hai. Chini Kokborok o tamo sound je kungko vowel consonant hingkhe A hingkha khe tamo A. E hingkha khe tamo E ni sound. I hingkha khe tamo I ni sound. U hingkhe tamo U ni sound. W hingkhe tamo W ni sound. He da? Hingkhe O hingkhe tamo, U hingkhe tamo O ni sound kogo. Hingkhe abo haino. Hingkhe